بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على رسوله الكريم وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه الذين استمسكوا بالعروة الوثقى من بعده بفلول ألتولة ميالون قاتلهم نيما لا منسوت من كنيما دافع البيما كنيما لما نيامول ما أتلمو دنيا الآخرة نيمو تيو تنبكيسون النيمو دان لابلو على النبي مباي محمد أني على دمبايا نيمالو أني مومو نين اتتا دن دين كلا نيما لجل بيتولا أي من نتو على تاكولا من شكال سايبول كي أني هدينولو أني كووكو ميالون كو كلا يسابتين ديلي بعدينولو كابوسو FM wala home FM birkama sate kono jang mbali kontonna kabirin tulufangu duman dingol to aninna radio la alfalu min sake kabirin pabu janti katado kula kotangol kili wokilim bijang mbali kontonna mba folali ko alaman be ma be la jari nyawato la na wokumo fo bi programme to lafita min kacala wolom yenti kila ñimade sallallahu alayhi wa alihi ala kuwol mume be mo buña kuwol leti andum ala kuwol mume be mo horoma kuwol leti karandir silolu ay wolle landi woto wata kila ñima min ya warandi ka buñandi ka tambindi feŋo mume be la wolom islamoti wo islamu fananniyo muminti min ka malaka samba ka londi ka ke kusahayariŋo ti moolu ña koto tama sero min be wola wolom saloti wo salo dun amu tunkunnati islamu tunkuŋolu kono tunkuŋo miŋ ye a loŋ ko ala makamu warata ñawo ña bari ñiŋ tunkulluloolu aniŋ wolu bee le be laa la ñoo kaŋ ñiŋ kamma isilamo be laariŋ benteŋo miŋ kaŋ a naa ke benteŋ sabatiriŋo ti ka dankeneya loŋ ko alaw ala te keeriŋ fo ala kiliŋ wo loŋ tunkun foloo ti tunkun foloo ñiŋ ye daafula le soto tunkun foloo niŋ naata ñiŋ isilamo la ñiŋ kooree kono a la ñiŋ suubaa kono janni ka dunje folo dañin banta dale bala kono to da bala ala banta da wolom yinti yafu eso ñinna ko la ilaha illa allah alaw ala te kerim fo ala kilin ala kono to da wolom ko muhammadu de amu ala la kilalati janni ka dunyin islamo kono ibe lola da folo min to ibe sunna ñinna ko alaw alal mantara kerim fo ala kilin ina da elena dun janni ke singo dun islamu sansango kono isa so ñinna ko wo ala kilingo min isonta ko adammalum alati muhammadu mu wo ala la kilalati woto islamu tun kum folo kamin yitandila wolom ka ala londi afango ye ka muhammadu ke ala la kilati sallallahu alayhi wa alihi muhammad la ke ala la kilati wolum yinti anyon jamal le tambita jannin abinala wol fanamu ala la kilalati woto wol minnu nata jannin ate muhammad binala ka ala kilin ika molu kilnan kana ala la yinsan sangu min kono ifanan ka ñinne fo mooli ko alo ala te kerim folo fo ala kilin wolom ay batuman soti wo kola i tolumu wo ala la kilalati ni dunta islamu la sansan kono tunkum fulan jangu min iñanta a moyle ñanta baara le ñanta lonna wolom saloti iqamu salati ka salo londi tunkun saban jango ita zaka ka jakodi tunkun nanin jango sawm ramadan ka sunkaro sum tunkun lulun jango hijjul bait ka bunga hiji ñillom islamu be lori ñulle kan bari ñin tunkul kono kili wo kilin imume be sabatinya ala ya itandin nal kila ñima fon jato la balwo kono
andun kila nyima fana itandina ala ya di ala nyadile kafuko la ilaha illa Allah kate Muhammad mu ala kila lati kila nyima ala woyi tandia la bere huo le kono banko kan bere konko to bere konko min ikafae ko Hira bi ikafae ko Jabalun Nur noro bere konko abije malaiko nata kan kai tandia la ko alo ala tekerim fo ala kilin anwate Muhammad mu ala kila lati ay do ko ke sangi dantan ka woyi tandi molla kabirin tumumin na sabatin diro ke moli min nusunta nim min numan son ko alo ala takirim fo ala kilin andungate Muhammad mu ala kilalati alay nyin ko bambandi akafa ko wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din Muhammad nene mam moya mari ala nene mam moya mari alquran nene mam moya mari ko yefen ko tembatu ning amanki ala leti kadino khalsandi aye wato ala kabatu le bar Muhammad bika batu aka normale wato ay sede ya kumo banken dia ay nyimban ko le kanjang bar lungu minna lafitaka salo farla yandi ate kila nyima kan aya farla yandi kan fawqa as-samawati sab'a sanworo lo yesantola wato din karanyim bil lafitan nin alna kacha walla adungalo nyintun kunto malo ay wol fanambe farla yandi kila nyima mabankole kan bari ay kila nyima kika ka samba fawqa as-samawati sab'a sanji san worwolo yesanto la kasalo farla yandi akan wato kila nyima la suto senemo ajuro wole anyatilin bari suto senemo nyin aketa nyamin adinga la kachabe nyamin mba katala purun nin alna wole seyin kanyo tema kufula mbenya lola wole kan kufula na diamo be lola wole kan nyin sabatin diro tombinamin ke kam wala man satalla ni ala kila nyima ya itandin na nyamin anin man satalla ya hakilo lumin din na nyante do kundila woku itandi nyato nyadi man satalla ya hakilo min din na nyanta te ala famo jato la duno dunna no hakilo la nyadi mbate kila nyima fanan nasilo itandi nyala hakilo se sonno menna katu ngilon ko man satalla bika kuken senke wato ate hakilo kala adama dingol la woko la kana kudo ke hakilo te sonna minna nin woketa be adama dingol filindi lale nin dum ay adama dingol filindi wo nyama madama ay fenne di adama dingol la min mu hakiloti mi ya non ko asa kanda se silo itandi ala telefon kana kudo itandi la hakilo to sonna minna no keta wote isa foko ay adama dingo dale nyin kamma ka tora bawo ay hakille dia la hakilo mi ya lon ko woman son kula ate alay min fo wallahi minke wallahi mi yitandi wala yatina woto dia mo nyimbe tarallori man satalla ya fo ya yitandi nyame anin kila nyima ya fo ya yitandi nyame hakilo sa dunu no nyame hakilo de amu fenneti minka ala la kumula tonya ya sabatindi bari hakilo buka ala la kumo famo keto nyati ala la kumo mutonyale ti jannin hakilo bajela adama dingo buka ala la kumo keto nyati bari ala la kumo ka keto nyati le jannin abesila adama dingo ka woto hakilo la tonya ya ndiro kuolu la mbe wo kuolle jibe la fo wo kuolu famo lasilo mutonya le tiba fo kuollo mutimiya lonko ise sonyin na tonya walla ise sonyin na fania hakilo kana jibe ana tonya sabatindi walla ana fania sabatindi woto nganyil lonko adama dingol la kenya to وأنما يراه الناس قديما أمرا واقعيا حقيقة
ما يراه الناس أمرا واقعيا بالأمس وحقيقة ملموسة بالأمس آدم الدين الكمين جكو تونيا لوم كنون أني كاجيكو كوسا باترين لوم موسى مومونو كنون كوهم تونيا لتي قد يراه الناس حديثا أمرا خرافيا غير واقعي bi molu se woje no le ko wo mutalin talin kumalati atekela no ku sotori ngoti kulo ngoti waya tinna woto ma narahu al-yawma amran waqi'iyya nka minje ko bi ku to nyaayari ngolomu andun ka momo aw nakadu nalmasuhu bi aidina nka sutiya ka momon bulo la ka fonyi nyimmu kulo ngol ta fele nyaba kan kad yakunu khurafatan dobi ye akad yakuna khurafatan dobi ya sekeno talin kumoti gadan so mamolu ye wala yatinna woto ninku woku belala adama dingo nyato adama dingo miya lonko akason kato nyaje kuoto min ka fo aye akason kafaniyaje kuoto min ka fo aye woto minam do koti jansilan kila nyima la nyimba ngoto ala nyin sudu sene moto nsayinna foko yajibu alaina an narji'a nyimum be kunna wajibo lati kunyantale kamurun fenna miyalon kamurun fen kam femo miyalon ko wada'ahu al-hakim kiti la millandinye al-ali man sabah alladhi mansumin la ya'zubuhu shay'un fil ardi wala fis sama' fembika nuno ala sango banko kan andum fembika nuno ala sango fananto mansomi yalon ko khalaqal insana ay adama dingo da wasawwarahu aya sura fa ahsana taswirahu aya la sura nyandi wa abdalahu ay adama dingo ka kayfa kenyala ma yasha min diyatati ala fanjato idan wo ala ay jindiro minke adama dingol kan nususol la wolum kuma kangol minni alon ko ibe sabatirin ne ko ati ala fango sabatirin nyame kuma kangol la minni alon ko ibe tilindin ne ko ati ala fango be tilindin nyame kuma kangol la minni alon ko lasilo be lal ko ati ala fango jato mo lasilo ti nyame anyin lon ko ate ala qadimun azaliyun man sameri wolum andu ala memu dama meleti mandan folo sotono minna wa baqin andu abetulale woto kullu ma yata'allaqu bih fe wo fen ka den ate ala la min as-sifati min sakaman kutoluti woto wos man kutolu idan wal fanande qadimun imman kutumeri ngolleti azaliyun andi be turini doron ntol adama dingol la kutaya bika wo man kutolu kutayandi nasabato bika wo man kutolu sabatindi bar wo man kutolu be kutayari ne badu kono andi be sabatiri sawawun adama dingo bi jewo walla tije otonin nata ngindin kiratu silan ala la nasso min ayajindi kuma kamo min ayajindi nyekila nyima la sudo sene moto bejibero kela wola ala min gindi ay min fo wo mukulati la yaqbalu niqash wo man la fi mona nyoso nyosabo ke ala kuoto pour kana jibe fo to nyalo muba wala amanke to nyati hasha lillah man satallate kujindilate kuma fola ate man satallala no dala kumo mi yalon ko atekela tonyati watu ate alam tonya man solati amu man satilindi wolati aman sula so do fe wo fenna man safan kama yari ngolo mati mine babula la fani ya fola hasha lillah
man satallaye mi wo min jinde ay mi wo min fo wom to nyalati woto nin kuna ta mimbe ko kila la ngin sudo senemu mbe balanso min landila pour ka sumangala mbalon na balance do bi je mi ya lon ko wobe tenkundina nene bika bono anoto wolum alquran woto wolum ala diyamoti wo ala diyamo adala kila nyima na kuma senungol fanamba adala kuma wo kuma nin kila nyima le yafo nyin koto adwa nin ala diyamo manyo wali woto kila nyima le yafo kuma wo kuma nin kila nyima ikonye ko atele yafo ala nyin sudo sene moto baranin alquran e nyo wali mba fola ko mi yafo wala yafo bar kila nyima mafo katu amanda kila e ala ko atefananko ni atara ala min fo alin atetabe walila wayatina wotumbadi ngolu ning alquran wala moy jang wala jannin ka alquran wala moy kila nyima la suto sene mo kono ninga suman na nyin suman dan sabol la ngamin fo aliye wotuma molu ka ko je nyamin ya mira to nyati nyaba la to nyaya nyama bi molu ka je ko wo ko manke to nyati amutalin talin net amanga ka wasudo sene mo damade mbe men na wotuma molu ka kudo luje ko nyinu mu to nyalati ibelari ngala kende kende ke bi molu ka je ko ila fahamu ye samadin krato min ka wo ko do luje ko iman sot nake ba kilin alaman ala bala fala e abesene banko bolo ka fay ko ko to wal e fa wal sar atere fa dingo mu babu sar wolti anin abdou sar wolo anin ike sar wolo anin nakeba kende ba nenna be kachala mbe nyin kuwolu sato kan nyin sifalu kay tandi ko adama dingo la kuningolu ka bi mol la kuningolu ka wotuma mol la kuningu bayle ka ke kunin baliyati mbe wala kacha kan ala kumfadato akonye ko ika min foto nyalo mu nkaya ha iko to nyalo ma ko ha akonye ko ika nyi yundum police station obedami nko ha akonye kon tolla dindiya wato na fondin ke ya wato fitiro bika motara woto na etarja abike wati wala koto nyinti ko woto to nya woto mamolu idolu la jero to kuo doliye bi molu ka wo kuo lu fani andile hakikato nyala ibe shiri nyami bi bun yindum police molle ke laje bol police station bi ko bebi je woto mamolu jinol minnu ke baye bi mol la kuningol yo jinol bay woto be minna wala nyinti nin ko kila nyima la suto senemo wotuma molu ka moy nyame ani ka je nyamin mimman ke man satalla kuma kamoti mi ala wobuka yelmade itolka moy nyamin ne ka faham nyamin na bi molu ni wolandi nya kote bajela ko talin kumolo muoti ite lala no ala foni ko ala le afo wala kila le afo ila wo fulolu faham bale yakan ise ko jimi ya fo bari telala wayatinna woto sila ninna ta ko shiro ke jam kila nyima na sudo sene moto modolu nya koto kila nyima ala ya suto sene mandi nin afamo jato la na niyo amoma ay wala kika ka bondi alkabato ka samba baitul maqdis ka bondi baitul maqdis ka samba samworo lo e santo la amoma ala wota dulato alburako asereta wole kam minam alburako ti be yanno miya lonko abe falo e santo la domanding abe suwoye duma la domanding haditho li ya sabatin ninyamin anyaka alanya damni ya singo ngaba ka futa wala wala maseleta fenne kam miya samba bado bi gembina ka ja kula nyin ko lale ko masuman daw milland wolum alqur'anu kila la haditho anin hakilo isemine hakilo min sabatin nyin ko wol dole ya kila nyima jato famole tata
amo male tata jibril le nata kan aya tara bayt hani la bungo kono walla aya tara alkaba dala abe sinola walla sinoringo bala aya tek aya wulindi abol awulita wodin krato wol dolu ko ya sondomo bondi ka kuka seneyandi ka noro fandi akono ka selendi alburako kan ka samba wol ko kila jato famale tata wotuma mol nim bi molu be wo sotole wotuma mol ko jato le tata bi molu fanan dolu be kono minnu ko ajato famale tata kuningo mimbe duniya kono amam fenyele mandino woto akasutiya walla karola ko kila jato famale tata amandan walla bar dolu bije woluko kila manta nin ajato la anise no le tata wala mu ay sudo senemo minke aniyo le tata wala mu ayaje sibo le kono andun kila la sibo akatonya yale ko suba akatonya ya nyame woto min wo min fota jato la karola kila la tato jati selelali min ko jato le tata nyin don ko hani sibo lo mu wali mi wo min fo i fanan sonta mu mebe bar sibo lo mu amanke ka foko amoma fa le tata dole bi je wol man la ko fa jato la le few bar min no man la few wala ko man ken yisula kuti kato nasula ko muminti wala minnu la ta'ala ko aketa minnu la ta'ala ko aketa nyin don ko ajatolum nyin don ko hani asibotal nyin kili wokilin ye la dalilo luta ye sabatindi ifango fe ya londi andi be lari la wo dalilo lal abe ko momo doron ni atare ni mobe dala nyosa bola molbe siri ba lamaila ite kana dalilo minnu sambaila fitela lodula le sabatindi la ka bambandi wala nena tela o dalilo sambana nyin don fanan kana dalilo min samba alafta kala lodula le sabati ka bambandi nin albebe kafurin kukilna wo man ko le barniya tara almal ka kukilna nyin don ka geten ite ka geten woto alkili wo kilin alkalla alla wa dalilo lale katambi nyin don nan nyin ka tinna dala nyu sabo katara molu tema walio katara molu teme la kuolu jenya to aseke ku kolewati ne atara wo kuolu jenya walio min kataje woye samba hanifo ye dal kuntunyola hanifo ye nyo kafir yandi ye nyo muslime yandi ni fulata wodin krato itol mo fulol mo mebe nyinata ko adama dingo de ala yada ayake hakil malati ande o hakilo ko sumandawlati kuolu la wotete ko nyamin nyin dom ma jawo nyama oteta muta ayata muta wala na alaka fukila nyima eko lakum dinukum waliyadin afo ya la dinu alata ngana dinota woto ninna ta nyindin krato silang na balance babe kala minti sumandam babe kala minti kuma kawo min man satalla ya folo na soro jibe mi ka fa ko suratu bani israil soro min tomu bani israil la sorot nanyin tomu jama baka se kutaya itulo kono mana alquran kono soro bijele min tomu suratu bani israil tiba nene ma wo moy hani inene ma moy bara bijele anno alquran lonnal ya lon ko bijele soro to bani israil atodo suratul isra ala ka fo soro nginto bismillahir rahmanir rahim wolomu ite muhammadin bina yin soro folo la ninte ala fa jato tola nteme munni malati da fe ngolube matu munni malati limane ya moluma ntel mu dunya ni l'akhirah nemo tiyoti ntel tami beti nga dunya ni l'akhirah nemo ta ngadi albella nimi ya fay ntel ngana nemo dila e rahman nemo fay woto rahman nemo nyante sambala min kono ite tarala wo kono minni wo mara ibe tarala wolle la maro kono l'akhirah nemo wala rahim nemo ti wo rahim nemo man tara mo bula bente ala bulu molu minnu ba sotola wala ngamin ya maro min dila koye barala ni rahman nemo kono ni baratala wotu mole se sino rahim nemo kono wala na ka fo kila ko ni min be fingin tayari janni mi hakilo to lakre fingin te mabe wulla
wokola nata fo kila ko subhanalladhi seniya be manso e manso min seniya be manso e manso min asra ay suto senemando ke ayo ngalamo inu nyinna mfangola kangola alinga lamo imfangola kangola ban alqur'ano kadiya mum bele amanke arabo lutati amanke mandinko lutati amanke surwa lutati baramu adama dingol letati ala ya di adam ala letamu ayadi adama dingol bella woto ala lamoy alifangola kangola ban moka na lamoy ka foko bari lonna kari kote lon me kuma kango wala moy ban ako subhanalladhi seniya be manso e manso min seniya be manso e manso min asra ay suto senemando suto senemo na majlisi kamo don ka faale suto senemo barnina ta bedo kan ni ko suto senemo wolum ta senemo wolum kata alfa ni ba fala ta ibi ga fay ko tay ga fay ko senema alfa na te konton iba fala ko alfa senema tanan kanan konton iba ga fo anatan konton alfa ni ba diamond la alfa kamo le bije barninga na kamo lu fay me bedi kam kamo tala ngana alfa lu diamond di bedi kam molu kel alfa lu diamond wala nan ka ko suto senemo barninda sidi ale ba fala ko suto ta ba on tolman ka alfa lu ti wodo seneya be manso e mi ala jongo suto senemande asra bi abidi ala jongo suto senemandi wolum aya suto tandi aya tamandi aya bondi dinkrato ka bat samba dinkrato anata foko seneya be manso e subhanalladhi asra bi abidi seneya be manso e mi ala jongo suto senemandi laylan suto ali kama la maya niyama ko asra wolum yefewo min ta suto bara nata nyimbambani ya ko nga suto senemandi suto subhanalladhi asra bi abdihi laylan seneyabe manso e mi ala jongo suto senemandi suto aya bonni muntole minal masjidil harami misir hormarimba aya bondi wala to wo suto kono ila al masjidil aqsa ka sambam misiroto mimbe jam farim bi ka fo dami ko masjidul aqsa wolum dinkrati dami alon ko abe banko kam banko min falastino be sirin jele to banko min bi ka fo jele ko israil sa teto mi ka fo jele ko al qudus akwaya samakata wo dinkratu alladhi dinkra min misiro min barakna hawla nte ala nga barako ke wo misiro min den demola mun kamma nga muhammad sudo senemande ka sambaje wo suto li nuriyahu nyin kamman se muhammad jerindi min ayatina nte ala ayulla innahu katu ala de huwa samiu atelamu moyri labati al basiru anu amujir labati ninom aya foloti nin albe min kacala ngana laban atelmu balanso ti hakilo be lala min kan miro be lala min kan ka hakilo sabatindi ka miro tilindi ka molla jero sabatindi nin ayo luka ayinna foko tonya min bota alaya wo mu tonya leti sawaun adama dingol sonta la tonya yala wo walle man son ala tonya yala sawawun hakilo lu sonta la tonya yala wo walle man son ala tonya yala nin asabata ko abota alale ya woto tonya lo huwal haqqu ati alalum tonya mot woto nin ati alako seneya benti alaye ntemi yalon ko suto nganna jongo suto senemandi ka bondi misir horomari ngoto ka samba misiro to mimbe jamfarin din krado dami yalon ko ikafo jele ko al aqsa al Quds Sharif nyin kam man sa jerindi e din kram yalon ko ngabara ko ke adala
anu nyin kaman se kila gerindi na ayolla andunte ala ntele mu moyri lati andun tele mu jeri lati wata kamulun ko nyin ko aya fa fasarle sila mon minni alon ko iko kila nyima jato le tata nyin din krato e man ku kolen soto ye ya jele kene ba ton ko man fen soto se mi ala ko atata la tata wala ma anin ajato le tata min nu ya je ko ajato manta woli nyinna mutako ala e kila nyima niyo le samba sibolom nyinti ala e kila nyima gen anu ala kila nyima gerndo ge sibola amange kon tol fura la sibode ala e kila sibon diminna akake to nyale laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq kila ne sibotale wo sibo jannin ala ba kala to nyaade kuru tambitala kuru dun taje ala kana birin tumomi na sibo yin sahayandi kilaye akaye ko laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq sibo mi yaje te ayte Muhammad mba kele to nyaade kene ba ta ke to nyaade woto walla jero to nyimmin ka fonyin din krato sibo lomu Muhammad sibo taala andi lafo Muhammad sibo taala woman ke ala la kumo doyati de hani iko kila nyima na sibo muto nyale ti wota sibo ta nyin ko lale amanke ka ko faniyala bare ko nyim fa jato muto nyale man sali lala ya man sali wala kullu minna kila nyima nata abota nyin sulu sen mola o so man dare wonyin balan nalu be sire la balan dinkirato ya te kila nyima je e kay ko a ya me rabbi dun kukuta te bulba gitun na yaka bawo ala ka fole ko ni aje wati ka foko ika gitun na ya mutale akoy ko ha bide ku bale ketanyi e ko mun kule kete akoy nyin suto ala na tanta janne ayen samba baitul maqdis ayen bondi baitul maqdis ayen samba sango kono santo e ko do bi je wulita akay ko is ibul basi ngo chikabam kila ya bul basi ngo chikabe lorende akay ko imara singo fanan chikabam kila ya bul basi ngo jinna kaba mara singo chikala kenyin kay ko haniko kana ibul basi ngo jindi atulorin santo tetiye mara singo chikabam kila kay bari me boyla ko akay te me simfulol chikano je te mitano baitul maqdis nyaadi mini ngo do na takeye kanyinin ka a ntolde na gulole be silo kay nyanta futale jawato min na tarreta malu min malu ni ko itata gele woto ibe woli gelal wala silo wol min ina fandi ibe wodolo nale e ko kila ya foy ko ila nyonko mo le filitanta to nga yenka foy ko alla nyonko mo be yindin kara kare be woli nyino kan bari bina futale janne inin tilola wulo e ko ngaji be no fay nyimmin fo to nyalo mba walla amanke to nyati bawe kamin ni wolo mu ka te kila nyima doya no kenya mu mebe nyama ala for kan to ala keri ko to ise woke no nyaonya ibe woke lale kila nyima abelori wo nyama tilobi na wulla doron nyim wol na ta fontina e iko min fo ifele tilola wulo ni iko hani ko ali batu de ngani nyinin ka mine na fandi ye nyinin ka mine keta iko wol ko e ko a na nyon ko mo le filita bole nyino kan bar nga kumala mo isando aka fanya la nyon ko mo be nyin din kraka wo mo le min be lorin kila nyato wo din krato ila nyin ko mo mi yayi tandi mafu alqur'ana kulolom nyinti bar kay tandi ko kila nyima yedan tele lunna ka ko atata suto sene mo lale andum alqur'ano ya sabatindi ko ay suto sene mo kel woto kila nyima sallallahu alayhi wa alihi alayhi nfu ala kuoto nyindin krato sila lunna la diamu be min ta jannato minaka jala nyato la nin ale ndema hadiso dolla min ya lonko ye la kila kanne ko aya fole aya tara kila ta fola katu hadiso mi ya lonko ay sabatin diroke kula mimman ke kuso to ringoti ni koy be o sembendila kila ma abe koy ka kila do yale
ne ya sembendi kila le ka kila doyale ka tu kusu to balo ita o sembendi la no mola mi mutonya moti wayatina wato ninta ta fo alqur'anu dula dolu bi jele ba minni alon ko ye sabatindiro kenye nyinko la ba ala ye mimfo kila nyima la nyin suto sene moto fo dula dolu bi jele ba minni sabatindiro kenye nyinko la ta silan sonda kota ketale jatolomu wala sibolo jannim binanyin jati tiyo la ko fasar la bake ngana sibo tal fasar bake ma alquran fa wala moyba القرآن سورة كلين جندنا محمد كان صلى الله عليه وآله إكافا سورة لولو سورة سورة النجم لولو سورة نين لولو سورة على يافنيا من نيغا تاني هكيلو لنا لم ينفولا كاملا نانا محمد صلى الله عليه وآله ألو دولا جيبه بان على يمين فو على كوتو ala jeroto ala moyroto ala fahamroto ngana jibeba ale dante mole ko sudo senemo alquran ayo nyinna anin ala hadithol nyinna fo anyanta kala nyosa boletiba ala ko wan najmi idha hawa nkalita lolo dalala ni wololo boyta ma dalla sahibukum wa ma ghawa ma dalla sahibukum wa ma ghawa aliteri mimu muhammaduti aliteri mimu muhammaduti hey altol molu anene man fili andunga sondomo ne man nyami amanke insanun ghawghaij amanke insanun tharthar diamula kensa wonte wurla kensa wontati wama yantiqu anil hawa anene man nidiya kumo abuka wofo nin abala kila riya dila bari ala balwo fama jato kono atafanka nyimfoyle ko mola limane yate timmalano hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi fonin ay fenkano abadi wa min